Awˬ lawn lonˉ 3. Taꞈ yehˬ lonˉ awˬ lawn peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, yawˇ paw ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai leh, mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, uiˍ jaˇ ve ka tiꞈ laiˉ maˬ te piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh, yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Leuˉ leh, yawˇ htaꞈ hk'a hkui ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ G'uiˬsha hkui piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, miˬguiˬ teˇ peˆ leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ te piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ te ve lehˬ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ chaw ceuˬ lonˉ ve awˬ pa g'a hpehꞈ leh, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le yawˇ htaꞈ pa taw awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Ngeh chaw-e k'oˆ k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaˍ htaꞈ piˇ tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ gaˇ ve lehˬ, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw dawˇ tuˬ leh naˍ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ yuˬ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ suhˍ sheˍ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh ka tiꞈ teˇ hpaˍ te piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htawˇ, yawˇ lehˬ chaw heˍ paˍ hpehꞈ chehˇ shawˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ lehˬ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a yeˇ uiˍ ve nyiˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve ka tiꞈ leh, ka tiꞈ oˇ ve htaꞈ yawˇ yonˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi lehˬ, Aˍbraˍhanˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ-oˬ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Aˍbraˍhanˍ leh Saˍlaˆ lehˬ, Iˉcaˆ meh ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ la tuˬ, awˬ yaˇ awˬ ha hk'awꞈ hpaˆ g'a yehˇ ve pa taw yoˬ. Yaˇ paˍ uiˍ la htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ yaˇ paˍ htaꞈ tiˇ pehˍ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ chaw ceuˬ lonˉ g'a hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˬ ehˉ awˬ paˍ teˇ hkeh yaˇ paˍ awˬ ta tuˉ taˇ tuˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Awˬ hk'aˇ chi ve lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ va tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Iˉcaˆ lehˬ uiˍ la leh awˬ miˇ ma heuˆ leh yaˇ ceh k'a cawˬ la ve yoˬ. Oˇ ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ nyi paˍ hpehꞈ leh awˬ bon g'a maˇ keunˍ ve Yaˍkoˆ htaꞈ leuˆ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ leuˆ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ lehˬ yaˇ paˍ 12 g'aˇ cawˬ la ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ lehˬ, yaˇ paˍ awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ suhˉ g'a cawˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ Yuˇdaꞈ yoˬ. Yaˍkoˆ Yuˇdaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Laˇ caˬ suhˉ htaꞈ shuˍ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ nawˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon naꞈ hkawˇ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ paˍ lehˬ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ. Iˉcaˆ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ lehˬ chaw heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh Yuˇdaꞈ htawˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve yoˬ. Laiˉ pawˆ oˇ hk'e hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htawˇ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, vuiˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ naˆ yeꞈ shehˍ hpaˇ lehˬ, suꞈ shaꞈ jaˇ ve Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ.